الإنسان خلال حياته محاولة السير إلى رتبة الإحسان والالتحاق بزمرة السابقين في سورة الواقعة، فأي الطريقين أقرب؟ طريق التفرغ الكلي لعلوم الدين أم الطريق الدنيوي مع الالتزام بطلب العلم والعمل به والقيام بالدعوة جهد الاستطاعة؟ علما بأني طالب في كلية الهندسة مقتدر بفضل الله على أي من الطريقين مستقبلا. Manabi bâdâ orèng è dâlem odi' nèka aosaha kaangghuy ajhâlân neng è maqam ihsan, ajhâlân neng è golonganna orèng-orèng sè kaadâ', yakni orèng-orèng sè bhâghus, ka'emma duwâ' jhâlân ka'dinto sè lebbi semma'. Sè partama, jhâlân mafokus abâ' sacara utuh ajhâr èlmo aghâma malolo, sè laèn dina'aghi. Napa jhâlân sè nomer duwâ'? Neng è jhâlân sè bâdâ neng è kaodi'ân dhunnya ka'dinto. Alako nèka bân laèn samacemma, sambi nyarè èlmo aghâma, sambi ngamallaghi èlmo aghâma, sambi alaksana'aghi èlmo aghâma, sambi adakwah sakamampuna. Bân parlo èkaghâli sareng ajunan bahwa dhân kaulâ ka'dinto pelajar di kuliah arsitektur. Bân dhân kaulâ mampu kaangghuy alaksana'aghi èlmo aghâma bân adakwah dâlem èlmo aghâma sekaligus neng arsitektur juga bisa. Beliau adhâbu, "السبيل لبلوغ هذا الذي تريد أن تلتزم بالمبادئ التالية." Jhâlân kaangghuy bisa neng-enneng neng è jhâlân sabiqin, muqarrabin, ka'dinto harus mengikuti jalan-jalan berikut ini. أولا، الابتعاد عن المحرمات ما أمكن. وإن تورطت في ارتكاب شيء منها تبادر إلى التوبة الصادقة منها. Partama, jhâuwi kabbhina parkara-parkara haram. Mon sampèyan ghâgghâr alako parkara haram, dhuli atobhât kalabân taobhât sè ongghuwân. Sè nomer duwâ', تجنب أكل المال الحرام. Jhâuwi ngakan parkara haram. وهو كل ما يدخل في ملكك منه بطريق غير شرعي. Parkara haram, arta haram sè èkakan nèka sè ta' ollè, sakabbhina bhârâng sè maso' dâ' ka sampèyan kalabân jhâlân sè ta' sesuai kalabân syara'. Sè nomer tello', القيام بالوظائف الدينية الواجبة عليك من صلاة ونحوها وإتباعها بالمندوبات المتعلقة بها. Laksana'aghi kawâjibhân-kawâjibhân sè èparènta'aghi sareng aghâma, solat, pasa, bân laèn samacemma, marè wâjibhân nèka èkalako, toro'è kalabân nat-sonnat. Sè nomer empa', التزام ورد دائم من ذكر الله بالآداب والضوابط المعروفة للذكر وكيفيته وأوقاته. Anetteppè lako adzikir dâ' Ghustè Allah, ta' bu-ambu adzikir dâ' Ghustè Allah neng è bâkto-bâktona kalabân tatakramana, kalabân palangghârân-palangghârân sè pon èkennal è dâlem bab dzikir, bâktona, carana, bân samacemma. إنك إن ألزمت نفسك بهذه المبادئ الأربعة، mon sampèyan alako empa' pondasi dhâsar ka'dinto, فليس ثمة ما يدعو إلى أن تتفرغ لدراسة العلوم الشرعية، bâ'na ta' osa kaangghuy mafokus ajhâr èlmo aghâma malolo, ta' kalowar sakalè sè laèn. أو أن تتفرغ لغير ذلك، otabâ bâ'na mafokus dâ' ka ajhâr salaèn èlmo aghâma. La alako apa bhâi. أو أن تترك ما وجهك الله إليه من دراسة الهندسة أو غيرها. Otabâ sampèyan pas anèngghâllaghi napa sè ètugas, sè sampèyan bâdâ neng è ka'iyâ akadhi ajhâr èlmo arsitektur ka'dinto. ورحم الله ابن عطاء الله إذ يقول، Allah moghâ bellâs dâ' Sayyidina Imam Ibn Athaillah ketika beliau memberi peringatan adhâbu, "تنوعت الأعمال بقدر تنوع واردات الأحوال." Kalakowan sè bisa madâpa' dâ' Allah cem-macem, tergantung dâ' ka kondisi sè bi' Allah èsabâ'aghi dâ' ka orèng. Petani kalabân tanina, pedagang kalabân dagangnga, ustad kalabân ustadda, bân saterrossa ka'dinto bâgiyân dâri تنوعت الأعمال بقدر تنوع واردات الأحوال.